Ағырыбысхан кізілернің аразында 1988 чылда тӧреен ир кізі паза 1960 чылдағы ипчі. Ол палалар имҷізі полып тоғынча. Москвадаң учух килген соонаң ол тоғысха сығып, палаларнаң, іҷе-пабаларнаң паза пасха имҷілернең тоғасхан. Тоғынған кӱн ол ағырғанын сизінмеен, че иирде ағаа хомай полыбысханда, имҷілерні ибзер хығыртыбысхан. Олох кӱн аны имнег туразынзар чатыр салғаннар. Хазых министерствозы ізендірче, ағырыбысхан имҷінең тоғасхан кізілер прайзы сыныхтағда. Че андағ даа полза, 30 мартта Москвадаң самолёттаң килгеннері прайзы табылбады. Ағырығ республикаҷа тарабас ӱчӱн Ағбанның орамаларын вирусты чох итчең ӧнетін суғнаң чуупчалар. Тасхар кізілер кӧп кӧрінминче, транспорт таа асхынах чӧрче, че автобустар тохтаҷаң орыннарны прай арығлапчалар. Тимір чол вокзалында кізілер сині ідӧк кӧп нимес. Че пір кӱнде пеер 250 азыра кізі кірче. Оларны арачылап халар ӱчӱн вокзал істін ідӧк прай арығлапчалар. Хакасияда карантин режимін прайзы тударға хынминча. Іди Боград аймаандағы Пушной аалның чуртағҷылары Германиядаң айлан киліп, ибде 2 неделя одырарға кирек полғаннар. Аннаңар олар Ағбандағы аэропортта Роспотребнадзорның чахығ пічиинде хол салғаннар. Че оларны Боградта пас чӧрчеткеннерінде тудып алғаннар. Полиция тоғынҷылары имҷілерге искіріг идібіскеннер. Олар тізең чарғызар пічік пазыбысханнар. Амды олар улуғ штраф тӧлеп саларға киректер. Хатығлас ахчазы 500 салковайдаң 15 муңа теер ӧс парған. МВД искірии хоостыра халғанҷы кӱннерде тасхар олаңай чӧрчеткен ӱчӱн 85 хатығлас пічіктері сығарылған. Ӧнетін режим киріл парғанда, республикада арағы сыдарға чарабас. Аның хоостыра 20 азыра сайбағ табыл парған. Хакасиязар кірчеткен читі чолда хара кӱнӧрте ГИБДД посттары тоғынчалар. Полған на пост кӱнде 100 азыра машина тохтадып, сыныхтапча. Пістің республиказар килчеткен кізілерге ГИБДД тоғынҷылары чахығ пирчелер ибде ле поларға. Пӱӱнгі кӱнде Хакасияда пис кізінің коронавирус табыл парған. Пірсі хазыхтанып алып, имнег туразынаң позыл парған. Тӧрт кізі ам даа имненче.